Nyob zoo na yog txog caij tuav ncuav na, los peb sawv daws tuav ncuav. Peb sawv daws los tuav me ntsis ncuav coj los noj no na yom. Nej ntsia seb peb yuav tau ncuav mus zoo li cas na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej pab saib kuv qhov video no yom. Sawv qawm los tiag tuav ncuav na. Txog caij tuav ncuav lawm, leej twg kuj noj ncuav mas yuav tsum ua no. Txiv lwj li as. Nyuam qhuav tuav los xwb tsis tau lwj na lawm na. Ib pliag mas lwj zoo thiab os. Ub, dhia tej kaus tom no. Hnub no peb tuav ncuav noj, txog 30 lawm. Peb noj 30 rau hli lub hli 11 no. Tsis tau tau txog 30 tab sis mas txog caij tuav ncuav lawm ces los peb sawv daws tuav ncuav na yom. Daws ncuav nplaum ib yam no, luag tej laus niaj hnub hais tsoj lo yias ho ncuav lo dab mas koj saib lo ib yam li no tiag. Ncuav lo thauj tiag lauj. Peb Hmoob ces ib txwm ces yeej txawm noj nyob rau lub dab ntoo zoo ib yam li no. Txawm tsawg tiam los xwb yuav tuav ib yam li no li.